Witam was wszystkich. Ciebie, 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 ciebie oraz ciebie. Dziękuję, dzięki. Podaję dłoń przez ekran. Dzięki. Nie dam rady? Nie dam? Nie dam rady. No tak, no ja nie dam rady. Nie dam rady. Nie dam. Nie dam rady. Nie no, co jak co, ale ja to nie dam rady. Stwierdziłem, widzowie drodzy moi, najkochańsi na świecie, najlepsi podpuszczacze. Film z budowy będzie osobnym filmem. Pchać to w jeden film i budowę, i jazdę, i wszystko będzie po prostu za dużo. Film nie może być 2-godzinny, 3-godzinny, po prostu nie. Pokrótce chciałbym pokazać wam wszystko, co tu zostało zrobione. Hamulce. Chodź, zaprezentuję. Już w komentarzach na Reelsach była kłótnia, jak zrobiony został skręt w tym samochodzie. Ręczny na lewą stronę, ręczny na prawą stronę. Wszystko działa. Możemy się rozsiąść wygodnie, kierownica nam nie przeszkadza, mamy dwie wajchy, możemy czuć się jak w czołgu. Możemy poczuć ten prawdziwy experience, jak w 45 mieli, jak jeździli czołgami. Po prostu mamy wajchy. Możemy wajchować w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu. Nie, tylko do tyłu. Po prostu czujemy się jak w prawdziwym militarnym wozie. A jeździłeś kiedyś w takim, że wiesz? Tak. Mercedesem. Mercedes stanął na takich oto, no takich po prostu stojaczkach. Rzeźba jak chuj. Działa. Podstawka jedna, podstawka druga tam. 4 podstawki. Tak stoi właśnie Merc. Merc stoi na ramię z bardzo grubej ściany profila. Taki. 120 profil. Taki profil został wykorzystany. Most ZF AP7, jakby ktoś pytał. Brak zderzaka, zęby, mleczaki, bo jeszcze jest niedorozwinięty do końca. Ślimaczek duży jest na miejscu. Co jeszcze z takich niuansów? Przejdźmy do tyłu. Wał napędowy został zastosowany taki szerokokątny z 2 krzyżakami. W ładowarkach takich wału się używa. Po prostu ten kąt może być większy wtedy i nic się nie dzieje. W ten sposób. Widzimy wszyscy? Pojazd wolnobieżny. Posiada trójkąt ostrzegawczy, żeby ostrzegać innych uczestników ruchu drogowego odnośnie zbliżającego się niebezpieczeństwa w postaci 3-metrowego kloca jeżdżącego na gąsienicach. Jeżeli już wszystko wiemy, to możemy wrócić do zabawy, do testów, a osobny film z budowy będzie niedługo. A teraz robimy cięcie dla widza i wracamy do zabawy. Wygodnie ci? No? Czemu to tak dużo poleciało? No, ktoś po prostu źle zaprojektował wlew. No jesteśmy, myślę, już gotowi. Mercedes jest tak. Hamujący, zalany, trzymający się. Dole. Polska myślę, że nie jest jeszcze gotowa na takie rzeczy. To tak mi się wydaje, że jeszcze w Polsce mózgi Polaków nie są w stanie przerobić, że możemy mieć coś takiego. Nie są w stanie przerobić, że nie jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, tylko jesteśmy w Polsce. Łazik marsjański łazik. Odpuśćcie sobie, brawa, dziękuję, nie trzeba, ja wiem. Dajcie sobie spokój, nie musicie tyle aplauzów tutaj. Dzięki. Wszelkie pytania możecie po sesji do mnie kierować w biurze obsługi klienta. Teraz już skończyłem. Normalnie trzeba jak do Monster Trucka wsiadać. Zajebiste. Już mi się to podoba i mam nadzieję, że wam też. Bo będzie jeszcze lepiej. To jest dopiero, po prostu to jest dopiero początek. No spoko, trójkąt ostrzegawczy mamy jak co. Nie będzie lip.
Czy jest zapas, ale wiesz. Ale gorąco. No. Daj, no, dobra. Nie, ogólnie czekamy na zestaw kluczy, bo nie wzięliśmy kluczy, a wydech odpada. W sensie przekrzywiał się wydech na bok i, i to mnie strasznie irytuje mnie to. Więc zaraz będzie wydech naprawiony i będzie git wszystko. Możemy zdjęcia zrobić, zobacz jak fajnie wygląda to. Fajnie, co? No. Możemy zrobić fotę. To idziemy. Powiedz papa dla widza cięcie. Papa dla widza, cięcie dla widza. To naprawiamy. Coś tu się polało. Jakaś woda. Nic, Oskar mówi, że woda gdzieś leci skądś. A fajnie to wygląda z zewnątrz? Głośno. Zobacz jak tak się patrzy na to i jakby takie coś jechało na mnie, to normalnie bym się zląkł. Zobacz, nie jest to przerażające? Patrzysz, jak z jakiegoś koszmaru, z jakiegoś złego snu. Wali na czarno. To jest takie wielkie i ciężkie. To jest najlepszy projekt, jaki do tej pory zrobiliśmy. Nie, naprawdę, zobacz jak to jest potężne. To jest takie... To ma 3,20 szerokości. Jedź do przodu trochę. Jak na bieżni! Podwieź panią. To proszę wsiadać. Ładna kukurydza, nie powiem. Dorodna. Kukurydzka. Poziomeczki? Co? Poziomeczki. O. No widzisz. Nawet.
gaś, kurwa, szybko! No, gaś! Co się stało? Patrz. Ale skąd to? Pokaż ładnie dla widza. Oj, oj. No to jest ostatnia rzecz, której się spodziewałem, że to tak się stanie. Co teraz mamy zrobić? Wracać. Jak? No co, nie można z tym wrócić? Silnik podskoczył do góry. Tu. Silnik podskoczył do góry i uderzył w jemu belkę ten. zawieszenia. Osłonę to całą pobiło. No. Blisko było tego. Ja zwróciłem uwagę dzisiaj, że on tak mocno chodzi w budzie ogólnie. Wiesz, jak przy gazówce tak, no, on ma tyle momentów, że go wyrywa. I idealnie na to działa, że no wiesz, jak dasz mu gazu, to on w tą stronę idzie, a na to łapę akurat wygina ją Światło się mocno. wypadło. Jak odpalić, to ci wywali cały płyn. Bo pompuje pompa. To i tak jest najniższy punkt i tak cały płyn wyleciał, no. Ja nie wiem, czy ty w ogóle możesz teraz go odpalać. Mogę. Nie no, raczej nie mieszę się olej z tym. Nie, nic się nie stało, Możesz tylko... odpalać, tylko będzie kurwa, żebyś nie przegrzał go. Bo całkiem się spierdoli. To będzie... No, Jeszcze Przecież raz. można ładowarką pociągnąć cały. no ja nie wiem, czy go pociągniesz całego. A czemu nie? Na przyczepy, teraz zdejmować merce całego i na przyczepę go wsadzać? W sumie trochę bez sensu może. Słabo po prostu, trzeba by było ładowarką albo jechać aż się zagotuje. A tu nawet Poczekać. nie ma co się zagotować. Jak sprawdzić temperaturę? No nie da się Jak go sprawdzić. zagrzejesz, no to zatrzesz go później. No tak, Znaczy przegrzejesz bardziej, o. no tak by było, tak by było. No się zjedziesz tam. Wymiennika się nie da wymienić. No bo teraz poszedł cały silnik na dół, jeżeli go pobiło. Nie poszedł na dół. Ja nie wiem, czy ładowarka da radę. Da radę, pociągnąć da radę. Tu jest wymiennik ciepła. Na pewno? To jest po prostu pęknięte tam. Nie, jak ona miała problem. Mówił, że da radę. Wiesz czemu się rozjebało? Bo napierdala tym. Wcześniej nie miał takich obciążeń góra-dół, bo nie jeździłeś po offroadzie, a teraz kurwa cały silnik góra-dół lata. To jak to ma być dobrze? Lata to lata. Lata to lata. I chuj. Przyczyna jest taka, po prostu podbiło samochód do góry, uderzyło i tyle no. No uderzyło, no ale teraz cały czas będzie uderzone. Nawet jak wymienisz, zobaczysz sobie jak to wygląda. Ale Jak rozumiesz, jest że nowe. wcześniej też było uderzone? Normalnie. Też było uderzone wcześniej, też ocierało trochę no. No ale to tak nie powinno być. No wiem, że nie powinno być, no ale było tak zrobione, to tak było. No to już po prostu wina konstrukcyjna. No i zajebiście. On nie leżał kurwa na misu na tym, na tej podkładce. Leżał. Co? Leżał. Czyli obniżył się silnik. No wcześniej już, nie teraz. No ale teraz jeszcze spotęgowało to, że napierdało góra-dół. Jak przejechałeś po dziurach, o to mi chodzi. Jak ten silnik kurwa waży 700 kg, napierdało na tym góra-dół, to jak to ma nie zgiąć tego? Ty się upierasz, że to tak było. No bo tak było, bo Nissan dotykał do tej płyty tutaj. Ten wymiennik ciepła szorował lekko tą belkę zawieszenia, a łapa była wygięta. No tak było, bo się po prostu wygięło po torach, nie zostało naprawione. No i po prostu tak było. Co No. mają tory do tego kurwa? Co na torach dziury? Po torze, po driftach, po wszystkich. To mów, że po torze. Po torze. No to po torze, no. Po torze. Po torze, po morze. I tyle by było. Nie wiem. Ja rób jak chcesz. To co rób jak chcesz, teraz trzeba to zabrać stąd. No trzeba no. Tylko jak? No i jak ty chcesz to zabrać? Pociągać to? Nie wiem jak to zabrać, no trzeba jakoś to zabrać po prostu, wziąć i zabrać stąd. Przejechać. Jeżeli na będziemy pobocze jechać- i idziemy, Jeżeli kurwa, będziemy połowa- jechać, to silnik się zatrze. Tym bardziej, że jest lato. Zimą jeszcze jak jeździłem trochę bez tego, bez chłodnicy, no to dało się jeździć, było zimno cały czas. Tak pokazałeś, i jeździłem trochę bez chłodnicy, No ale trochę. było zimno. No bo nie było, no bo było zimno, Trochę. no i wtedy nie było problemów większych. No teraz Zimą jest ciepło. I zimą jeździłem trochę. No i jaki masz pomysł? Dobra. Pomysł jest taki, no trzeba przyjechać ładowarką i to po prostu pociągnąć, no i wrócić. Przyjeżdżaj. Na co czekasz? To idź butuj teraz 2 km. Półtora. Od miejsca, w którym kamienie były na na bazę jest Nie dość, że półtora. inżynier to jeszcze geolog. Nie, bo ja liczyłem. 1500 metrów około.
Q&A dla widza. Oskar, co robisz w życiu? Nic. A co? No nic, tak pytam. Pozdrów go ode mnie wtedy. Pozdrowię. No. Spoko. Chyba potrzeba nam inżyniera. Nawet nie trzeba inżyniera, po prostu trzeba pomyśleć, a nie na już. Jak ty nawet kurwa kluczy nie wziąłeś. Wziąłem. Jakie? Chciałem wziąć, ale powiedziałeś, że nie masz. Stacyjki. Nie, powiedziałem, że mam rozwalone. Nie ma, to nie ma kluczy. Tyle w tym Pytasz, momencie. Oskar, może twoje klucze weźmiemy? A ja odpowiadam, no ja mam trochę porozwalane i ja nie mam tak wszystkich w zestawie. A, okej.